Bueno, señores, ya hemos terminado con reemplazar los dos transistores. Ahorita los vamos a chequear a ver cuál está bueno. Ahí están los dos nuevos. Quedó más o menos parecido al otro lado. Estilo Shoemaker ahí que no se vea. Estamos chequeando el frío. Ahorita todo está frío aquí. Vamos a hablar en él. Tenemos un tapón de 2500 para PIC, 1000 watts de RMS, y vamos a hablar en él al dummy load. Va directo al punto muerto aquí. Vamos a hablar. Los 2000 watts ahí. Hello. Como 500 de RMS. Ahí está, 500. 500 de RMS. Hello. Nomás con el cobrita 29. 1800. Vamos a mirarlo en el FLIR. Ahí se están calentando todos parejos. Nada en verdad se está calentando disparejo. Este está un poquito más frío porque está pegado aquí al abanico. Si hubiera algo fuera de balance, esta resistencia estaría calientes. Por lo que vemos, todo está bien. Así es que no hay mermas, no se ve. Aquí están las dos pastillas del driver. También están muy frescas. Es que nada se está calentando fuera de balance. Decimos que está bien. Hello. Ahí está, 2000 de PIC. Vamos a conectarlo a una antena exterior a ver si los locales nos pueden dar un reporte de audio. Shoemaker got down. Ahorita regresamos.